بالله من الشيطان الرجيم. قراءة القرآن والعمل به. Къуръан ахь дешар. Хьайна деша хаьаш вац, Къуръан ахь Ӏамадар. Иштта оцу Къуръанца цо хӀун боху хьожуш, тӀаьхьа а волуш, талла а толлуш, хатта а хоттуш, цуьнца Ӏамал яр. Тамашийна болх бу-кх вайна, хьай бусалба вежарий. Къуръан Ӏамо лаьа схьа а ца хуьлу, 40 шарнга ваьлла дагга, наггахь воцу Къуръан Ӏамор дара ас аьлла, и хуучун тӀаьхьа ваьлла цхьа а ца хуьлу-кх вайх. Валлахи, биллахи, 50 шо кхаьчна хила болуш болу зударий ма бу Къуръан Ӏамо тӀаьхьа бевлла лелаш. ТӀаьхьа ду-кх вайна, валлахи, ду-кх. И зударий гӀоле хилла-кх вайна. Вай хьехамаш ладугӀуш бац уьш, рузбане богӀуш бац уьш, хӀетте а хьуьжар хьалаюьзна цара вай кӀентий чохь бан бац 30 валахь. 100 сов зуда ю-кх чохь. 40 шарнга яьлларг, 50 шарнга яьлларг. Ойсхарара хьалаоьхуш, кхечара хьалаоьхуш, Къуръан Ӏамо хьаоьхуш зударий бу, вай хӀун меттахь Ӏаш ду. ХӀунда ду те вай оццул эшна? ХӀунда ца Ӏамадо те вай Къуръан? Вайга доссийна ма ду, вай Ӏамо дезаш ма дара и зударшна, цхьа хьан хьуьжаре баха а ца оьшуш, цхьа а нехан юрта баха а ца оьшуш, вай зударий чохь Ӏамо безаш ма дара. Вай баккъала бусалба нах далахьара, вай баккъала нисделла далахьара, вай хьехамашка ладугӀуш, хӀокху охьа а хевшина Ӏаш ду вай, 3 шо даьлла вай, вай ца дуьйцуш, вай ца хьехош хӀума дисна а дац. ХӀетте маьждиге ца даккхало вай Ӏуьйранна ламаза. ХӀун хила долу те вай? Маца нисдала доккху те вай, Дела реза хуьлда?